Appíng Mising réngam, Sonitpur Mising Ao channel sokké kumríksudung, léngkupé ngo video ém bilamala pura sinsé médéra dungai. Silo ngolu appíng gídak, ngoluk ajon arum silo football khelikolo gídak. Football ém ngolu anéké konolo kekon side lo mane dolung ko duna bulu ngolum gogla silo uroni khelém dak. Last dop kabilang, dokké ngolu appíng gípénamna, sobe starting korise, odokké médír mésola kowa kodung bí aipé manam nai mato kon kinmabong, bí no kabekdak, bélé ngoluk asol captain dé, bí médír né batella dung, kinmabong kedé, odokké video dé last dop kabi. Supak sinda ngolu aji no ludo ki koye gatsuma party ngolu supak gípénamna ngolu angabdubang, dokké kongkola gíye, kongkola gíla ngolu sapori dém gíkorna padabong, sapori dokké ngolu ajau. Maximum 1.5 kilometer ko ngolu lambe gíbegya. Soko gídakbong. Sémpé ngolu turdak sé ané sém komabong ngolukké arík ísing ikko kama. Sokké korana arík ísing mido. Odokké sé appíng ngolukké guys, silo ngolu jikipénamna football ém khelikolo gídak. Last dop kabitil dulang, dokké ngolu football keneka khelim. Dokké supak ngolu ajon appíng sé atai ladung. Peta nol kali kape gerang sila. Jiki yang gede. Sé kato ngolu ekdom dui angol lok gídak. Pasa sé kato jinjak dei. Sé bayi gépak gídak. Are, jangan ada boro langa bu yam da pa amar ko. Sé ngoluk ané sé pura asara yula pura dowo lula dung, ngolu ekdom boso boso la appíng. Olu sé uko pénampé bairo thamulo ko isu sé kato ngoluk ajon arum appíng. So sampai lu bona. Are, depa bang. Awo Messi biya. Sé ngok 10 nombor lucky jersey. Sé ngok gaya silo. Supak finally ngolu football ém khelipénamna lendubang, sokké sé kato ngoluk dress té kapidan nola ja comment nang. Guys, odokké silo ngolu jikipénamna football khelikolo gídung silo uroni khela. Pura nolu jus la khelilang, odokké appíng jikipénamna khelang. Done? Yes. Guys, odokké ngolu sé silok longosok football khelam sém ngolu aro dém sil lalen kupénamna appíng jai la paki. Jai ho. Hey guys, supak half time second sin goal bimara. Pura mane kosto ladung. Ekdom su. Jironi belo ase. Half time bila dung. Bole bole opposite team bu ladung bole so. Asi ti poya supak. Gerkang, gerkang. Save. Dokké video do ségolo loyébong. Dokké ngolu pura silok mopol gina pura ngolu sigela gídakku. Dokké ngolu gulém bikam sulat mang sila jaiga mang. Ngolu try break alok pura bikang, érém pura mane ngoluké ek, dui, tini, sari, pas, appí lekurang ngolu ekdom pura 5ta 5ta ngolu lekur gíla ngolu jikito, aru video ké kato like, share, comment ang, dokké video ségolo.